Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan ring Ratu sareng sami. Memang luar biasa. Iratu, Suryan titiang, Gustin titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas, yén ten wénten Iratu sareng sami, punapi dadosé titiang ring panggung. Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga, manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris segilik seguluk subayantaka paras paros sarpanaya, semeton sareng sami driki ring Bali, sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Luar biasa nih. Masih pelih titiang, titiang nak iso viral ulian titiang pelih. Mangkin nak éwah gumi cara jani. Pedih pelih viral. Nak gumi jani begumi soléh. Konten kreator, Bang. Konten kreator pada ke makan deh. Kan konten kurator ya lah. Nah, jamané kénten mangkin tuh, konten kreator akéh. Pelih memunyi bedik dadi masalah. Oh iya nyak, viral ulian melah, viral ulian pelih nyanan. I Kulik Asmara pelih. Aduh, ijo laku nu idolir nah. Pasti didian laku. Eh, Kulik. Kulik ini dia. Hah? Uli Bangli belang pesu ci. Wéh, langi boci di Bandung, di Bandung. Lu uli Bangli ya. Apa lang kilo? Uli Tunisia. Menci maro. Wéh, kualek di kurenan ciné barong. Mang kurenan ciné singo. Adi singo, adi. Aduh, muni di Bangli apa ci mai? Barong, singo. Sing yo kéto, cak dialek. Dialek di Bangli to. Yén sing cang ajak ci melestarikan dialek di Bangli, nyén ben kelore. Bagian dari budaya masih to. Nah. Cang menyama saja jak ci. Nah. Kuala gumin ciné belén. Belén, nah. Désan ciné lén. Saja. Di asem désan ci lén saling menghargai. Nah. Ya. Kan ada nak wikan ngawasan. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Siap désa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialek abang ci. Di Bangli nak iya ada dialek. Sing makejang peduli ci. Mau banding sapu lain. Makejang, oh. Ya, nak to ané lumrah niku. Jadi cang mau takon kén ci. Orang ci liu ada dialek di Bangli, apa yang dialek Bangli Tembuku? Yén Bangli Tembuku, Pak Kawan ci. Enggak ada. Yén Bangli bagian Tembuku, tepuk di peken Pasar Éwan nih. Pasar Éwan. Bli, apa-apa ke peken, Bli. Mas ngomong banding Bangli Tembuku tuh. Oh. Tumén, ke peken, ngaba siap kudos, siap payu. Wéh, oke. Adi ngaba siap kudos, siap payu, ijoman bae dukut. Seperti sih, pada. Kamu, kamu ngomong. Tumén, ke peken, ngaba siap kudos. Siap payu. Nah, nambah siapa bae dukut? Adi nambah. Kudos. Kudos. Apa ke peken? Siap payu. Siap payu. Udu artiné. Tumén ke peken ngaba siap kudos. Siap payu. Ya nak pernah dialek antukan lah tuh. Oh, dialek antukan. Ah, Tembuku antukan mah. Tumén ke peken ngaba siap kudos. Siap payu. Sing payu, sing payu. Padahal kan siap payu, nama musik. Oh, dua kene kok. Kok, kok. Antukan. Antukan. Iya, Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Dajan kota. Dajan kota ini. Lén. Ini. Ya nak meceki sing nasi dah lo. Sekan. Yén Nak rezeki sing ngasih. Sing ngasih daro. Apa daro? Tuméng. Yang itu kan aturan yang tuméng, kasih kita aturan. Asal pengotak. Iya, pengotak. Wa tumén. Majeki wa batelung puteran wa sing jumaan ngamah. Ling. Adi ling tadi. Wa batelung puteran majeki wa sing jumaan ngamah. Ling. Mangat ling kan? Sing kematian. Ayo, sing kematian. Oh, kematian. Kali ini rezeki, mengalir rezeki, sampai ning lem. Mengalir sampai ning. Sampai ning lem. Su, wa sampini bisanya ngelem, Su. Hah? Maraka jemak wataline, jam lain menuju kaung. Begitu. Adi sampi menuju kaung. Wah, sing ngerti. Wah, Su, sampine wa ngelem bisanya. Oh, bisanya. Mara wa jemak taline jam lain menuju kaung. Artinya melain sampine ngejuk kaung. Ha. Ngejuk kaungan gitu lagi ngomong ngejuk kaung. Yan nyemak ember itu nak bisa belah ember. Adi bisa belah. Jemak te suwe mere bedain. Apa artinya? Jemak te suwe mere bedain. Bedain. Bedangin artinya. Angkala raga di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialek. Kaya dialek. Oh. Ci mayadnya di desa sini, di desa sana nak mayadnya len. Gitu. Jaga ngawang ke di Bangli nak. Punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Oh. Pasti beda. Beda. Engken beda. Jadi cang matakon kén ci. Oh. Yén ci mayadnya, manusia yadnya di desa sini. Engken. Yén ada nak ngebulanin rari, Hah? Mabuling. Mabuling. Ya sing jangan. Sulit, Pak Tawang ci, yén ada nak ngebulanin rari, sik desa jangan mabuling. Kok pinaka tresna, ket mau pianak. Oh. Bakti ke leluhur, masih ciet. Sing. Adi sing. Yén ngebulanin rari, mabuling, ci sing ada rari. Setiap ngebulanin maguling. Ci gelah rarine maguling. Wéh, maksud cang nganggo guling gitu. Oh, gitu nak matakon. Ya, beri. Yén ngebulanin rare, maguling kan gitu matakon cang. Oh. Sing orang yén ngebulanin rare nganggo guling yén gitu karena. Oh, baik. Nah, berikut. Cang matakon kén ci. Nah. Ritatkala ngebulanin. Oh. Pasti ci ngaé banten. Nganggo pejati. Nganggo lah. Oh. Pejati katur ring Betara Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Oh. Daksinané mataluh. Mataluh. Yén sing mataluh, sing daksina. Maya sing cine? Sing. Adi sing. Yén ané mataluh siap, bébék, angsa. Sing ané mataluh, sing ané daksina taluh, lho. Nah. Daksina sing ada mataluh. Aja nanti ribet gitu. Nah, jadi cang matakon. Nah, ingat tuh. Yén ada karya ngenteg linggih. Karya ngenteg linggih. Kan nganggo klabang tetaring. Ah. Yén sing cine nak ngulat klabang dadi njekin. Dadi. Hah? Mesin njekin yang kena ngulat. Ya sing jange sing. Adi sing. Yén nyekin nak ngulat klabang pedih pasang. Sing ngulat klabang nyekin jadi. Sing ngulat klabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, cang matakon bin kén ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Ah. Manusia yadnya. Manusia yadnya. Yén ci nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar. Dadi. Dajan umah cangé, nyuang luh umah cangé. Dangin umah cangé, nyuang dauh umah cangé. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh, ya, cek cangé sing. Aduh, sing. Tuh satu luh. Nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangkéané. Eh, mani komo, eh, mani komo. Sing satu banjar kidul, Lil. Kan satu banjar nyuang nak luh sing tanah bangkéané. Nih nagih, tuh nagih. Mana aja dia buat ribet dia ngomong lo. Aduh. Jani kéné, Lil. Kéngkén, no. Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, matimpal sepet. Mula. Mau anu tu sebanding. Aduh, bini jo. Oh. Bukan tiban cang memarakan diri di kulit. Oh, bener, Cil. Oh. Kehidupan cang tetep harmoni, ya. Sing taén berubah kehidupan cangé. Cek terus, yén terus cang tekén di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin dini di Bali. Nah, kalau cang ingin merubah hidup, men itungan ci kéngkén, Jan? Ini nah. Kéngkén to? Kanggoang gén, ci gén cuma marekan dini di puri. Cang, jujur cang, kéngkén? Sing idang sing marekan dini. Aduh, Dik. Awak uli cerik bareng dini mamarekan, yén dadi ide cang, lan dini lanturan mamarekan malu. Sing kéto. Sing kéto kéngkén, yuk? Cang ingin merubah nasib. Bener ci kéngkén? Magaé ke luar negeri. Wih. Ke luar negeri cang magaé pang merubah nasib cang, sing terus kéné gaé cang dini. Nah, kéné nah. Kéngkén? Yén ci dot melali magaé ke luar negeri. Pang sing ci mabekal utang, nyang alu pis ciné kéné. Eh, sombong ci. Nah, yén beteka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné kal ulian. Wah, sombong ci, berlipat ganda, gua gén ci teka di luar negeri, sugih, prajani lén sebeng ciné kéné. Dadi mé dot tembok ci majalan, inget sing ci mayah utang. Oh, dadi tangsan cang lah utang dini. Oh, ulian utang ci, magaé ci luar negeri. Cang sing idang ulian utang jani. Pertama, kan keberangkatan ini milik SDLPD. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang ulian kerjanya. Oh, cang sing ulian, wis. Sing idang, cang ulian, cang ulian milih, ulian. Ulian, Bang. Cang nama gede ngoyong ini, ngoyong. Ngoyong ini. Bang. Yolas, ngoyong tuh. Cang nama gede. Yo, yolas. Jero titiang Ratu Agung. Niki nyaman titiangé. Jagi usan mamarekan niki. Awinan titiang ngrebak wau. Nyaman cainé. Nggih, Bu. Buat pamarekan kenangan. Nggih, Bu. Saja nih. Saja kan sulakan marekan gelah. Nggih, Bu. Men, idang cainé iki. Titiang kal magaé ka kapal pesiar, sempiang niku. Oke, magaé pang liu lapis. Kéné di puri. Orang kapal pesiar kan sempiang. Nabi malam. Nabi. Senjata nama utama sangat kena nyaman. Oh, lama jelas. Oh, lama. Nah, kena, nah. Tapi, dia lah terluas. Nggih. Gumanti pang liu, dahat kebrana pipis. Pang prasida mamanjelaken pertani impian. Masih somah diri. Oh, sampun. Beda yun, beda. Amin, amin. Apa lagi? Yén saya luas gitu. Nggih, tapi sinah gumanti, liu kebione, bekel. Lagi bekel. Yén ini ampun titiang ngamprah inang. Oh, nyilih cipis. Boleh, boleh cipis. Semangat. Rame-rame tiang ini. Tamangané jani. Ampun, ulin, Kang. Tamangané jani, Bang. Nggih. Nek gumanti sing ja pipis duwé. Eh, tapi malih. Bisa saya membaca. Mau peribahasa ci pang prasida. Kéngkén gumanti ada di negara. Sing jeneng awak ci ditu. Mau peribahasa, mau maca. Bener. Ija ampun uning tu maca. Sekan ci diri. Iya. Sekan ci dua. Yang masalah niku, Bang. Yang gumanti pang sing maboya. Nah, kéné senang. Ketegaran gelah. Kuda seken udah gumanti jadi bisa maca. Oke, ampun. Dok, lapan nama. Ini terus. Oke. Ah, bangras kan. Menajo nih. Di, jujur, cang nah. Iya, dong. Cang nah sing bisa memaca. Tamatan cang nah S1, D1. Apa tuh? S1, S1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Woi, SD. Cang nah sing bisa memaca, nyanan uri-urin cang mampu tuh. Nyanan betul cang li kapal pesiar. Inggih, umah kan gaé nang ci. Oh. mapamit di puri. Nah, nah, nah. Ingatang dulu. Nah, tenang. Jani gelah lakar matetegah. Masih muncul pedang cai kemong ya. Apa boleh bacanya? Sida ci nawang. Lengar, lengar. Kenang lagi. Otome. Jadi pas jawab lah, apa bawa? Nih. Bengang. Sekarang, nah, ini sastranya apa nih? Yang ini, oh. Oh. Apa dari ini? Oh. Wah. Dua, tiga. Ini? Up. Ah. Sambungan? Kelapa. Aduh. Bulan empat nyabler. Nah, seken ya dua. Nah, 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 di sini. Nih. Nah, nah. Ini alur, penting, penting, penting. Alur. Alur. Hah? Eh, kenapa? Eh, Mas, saya kenapa? Santai, santai, campur, kena kan tidak? Oh, kan lah, nah. Nggih, nggih, nggih. Oh, wah. Eh, apa nih? Apa? Nggih. Oh, ini alur. Beling! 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 Kenapa tas ini? Asam lambung. Nah, tuh. Nah. Nih, stop. Nih, nih. Makan lah nih. Mulas. Mulas. Kenyang, Pak Tunjuk, kenyang. Nggih, nggih. Mana, apa nih? Ada di depan api nih, kok. Nih, Bu. Ba. Bu, ya. Ba. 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 Sa ya. Sa. Tadi ini pecatan. Sabang. Sabang. Oh, jangan apa. Sa jangan a. Ang. Ne jangan. Ang. Tadi ini apa? Ba. Pasang. Oh. Sono. Cepok saja nah. Eh, mesti kang niki. Nah, ngaluhan duit. Nah. Iki yo aku gampang nih. Nih. Nah, apa? Teror. Teror, teror. Sekarang kok ini keluas ke luar negara, nah? Semutan. Nyaman sini. Semutan tuh, semutan. Orang semutan. Tuh, pang nyaman pang sida nawang. Yang mana buang lantas ke luar negara. Ada nang los apa mun pesawat nih? Lah, lah semua. Nah. Itu nih, enggak, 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 enggak. Ah, enggak, enggak. Ya ada badan putih. Pakis. Pakis. Wéh, Dék, kata ngomong dulu, nah. Nah, sudah dipilih lah. Yang manut penan saya lantar luas dulu lantar. Lan barang-barang macam mana. Nah, yén di subané, ini suba dua penan saya. Tak kira itu, Ratu sing ibu mati lah kenapa kan berjalan. Belajar dulu dia. Kenal malu ngajar. Nah, yén buat kena. Ibu léké gumanti nak. Temen dilakin paman. Inggih. Tunas pangapura titiang Ratu. Ampurayang titiang. Punika satmaka anggén titiang kagonjakan mangda sida rena kanti ayun palungguh Cokor Déwa taler manah titiang Ratu. Ayo aki, madaging sakadi atur nyaman titiang, medalé mangkin sakadi semeng katangkilin antuk titiang maka sareng kalih napi menawi wénten bawa sareng tulus bawa sareng. Tulus, tulus. Éling titiang pawecana, mangdané sida titiang. Tangan nampi nguntil pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Nah, taman menjadi gumanti suksma Indra. Buat penangkilan paman, semuanya kayun gelah. Mapan ada nih keluar. Bala, tanpa nata, gumanti lakar mabikang. Kita masih nata tanpa bala, gumanti sing ada gunanya. Bala tamu anak gelah, jani suba gumanti prakti aksan gelah. Buat penangkilan paman sing tapak tangkil ngajeng gelah. Ini gumanti. Suksmayang gelah. Dumadak-dumadak lukas. Pang prasida gelah. Sang pamrih sukan ngangkang bakti paman. Inggihan kadi pangubakti titiang. Sareng ibu niki. Enten manah Palungguh Cokor Déwa di kayuné. Duaning swadarman titiang dados balesan. Mangda setata bakti niki. Bakti kelawan suécana sing gumanti nunggu gelang paman. Nah, wala. Ada pangidih gelah kén paman. Inggih, Pak. Déning surut-surut paman. Kénkén ayah-ayah paman. Bakti paman. Palungguh Cokor Déwa sumunia malih ring bakti titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa, mendungan sikian titiang, napi menawi wénten salah sané gumanti jagi baosang gitu. Nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon ukuran paman. Nggih. Nggih, ada pangabih puriné. Pang dina jani, bedak tangkil, bedak tangkil. Semengé kadi mangkin, Palungguh Cokor Déwa, kapanitiang tangkil ring Ida Yaji, duaning wénten pangabih puriné. Tangkil mriki kan sapunika. Bener. Mangkin jani, pang tusing ngalang gelah kasih tangkil, kan sapunika terus. Yang ngiring, yang ngiring mangkin Palungguh. Terus, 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 terus. iban singan. Adi rasa, gumantat gumigit makejang, rep sirep sing ada bani, tekén kawibawan I Ayoan. Aduh, ada lantas dini di jagat kauripan. Manadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika duit niki, duit niki, ya. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba madan. Apan tingkah sang awaran. Pastika angurati kasukan di kanan jagat. Kéwala. Biar bangsa dadi Maha Patih Agung. Pastika masih ngurati kasukan di kanan. Ané jani, apan ada titah Ida Sang Murda di jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung, bangsing kemalunan harus simalu, jak simalu. Nawak, nawak titiang Ratu Déwa. Bangun sayuwakti titiang medal ri samedal pedongo. Luir kabinawa yén rehang titiang. Tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyunarin kawéntenan jagate. Manut raris atur pangabih drué. Napi malih titiang aturang ring Déwa. Rikalané medal kadi mangkin prasida, ngardi kawéntenan jagate mawasana galang kadi mangkin asapunika yen pamanakan titiang ring kawéntenan jagate Déwa. Sor punika raris ring kawéntenan jagate kadi mangkin niki, makasami sampun mamanguhin katreptian. Rauh ring kawéntenan para pesajana, makasami dakating sumunu pangaturang pangubakti ring linggih Kori Déwa. Suka rumya jaga guru terasa wéting manah gelah. Buat sepedangkilan paman. Bau danda-danda mantri ketekaning banyak gelah. Suba nyantos ring puri. Nyantos runtuh pawecanan lagi. Singgih, singgih, patut lalu. Sakémaon banget pinungsuh titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wénten raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang sareng ati titiang taler. Bahu danda danda mantri sami, napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, kenika sandang dapdap. Yén kamanah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, patiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjang kadi mangkin sampun iki ring kota Barusan, niki sandang, sandang Cokor Déwa pajak untuk. Wan, gumanti ada sarat ané bakal baosang. Kawenang cening bagus. Nang pernah cening dadi Tondén dadi pedetan, tangkil. Tunas lugra, pati cihnané puniki Idayana menawi sampun rauh, tangkil puniki Cokor Déwa. Prasetyo puniki pidabdab. Sedurung titiang matur, sesemah pangabakti titiang. Mangda nénten mawinan saking titiang, dalam kemauan hati, tumanding aji lunga, bau. Menawi gumanti wénten bebaosan sané dahat, titiang. Pada ledang. Bagus, Yu. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosan ida manganikan. Yang melau pesan Paman Agung muar Paman Anom, bau danda tanda mantra. Nang kayun-kayun. Yén pada wilang-wilangé. Anak luar. Suba nyangsan-nyangsan. Dode mawinan lagi. Sarat. Nyén man buin. Aji ngelah putra sinungan. Wah, ini. Pantes ngentos inggih aji. Yén indik pasuécan aji, katiburan sikian titiang, gumanti suksmayang titiang aji. Rasa bat nampa nyuun titiang. Yén dados titiang masangké dengan aji, tapi mawon kadi puniki. Duaning yén rahan titiang ring wacakan aum seputan jagat sané sampun karajegang ring depan. Sapasira gumanti ngamel sepat siku-siku niki patut kadampingan antuk Agung Manaswari aji. Mangkin menawi aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukarman titiang wantah ring jagat kemawon. Sudah. Aji titiang gumanti prasida antuk titiang pacang nunas ring dija, duaning kawéntenan yén titiang. Itu kemawon. Masangké titiang gumanti. Makin, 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 makin aku, aku. Daging nawang titiang matur. Yén sakadi punika Ida Agung Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sampun? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun gentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka gigi pangancan, wénten sané takenin, wénten sané jaga nampenin iki. Kéwanten patut taler sakadi pundikan Déwa Agung Putra. Tatkala munggah sajeroning kaprabon patut kadampingin antuk Arda Nareswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana mangkin majakepan. Sakémaon sampunang nika banget kayun ida. Sampunang sané ten wénten kayun ida, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang, ring jagaté akéh wénten putri-putri raja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa, yén sakadi manah titiang, dat jep putri pajalakan nika ambil, nanging inggih Palungguh Cokor Déwa. Yén bener-bener. Inggih. Bener bebatur nih, Bapak. Tiang ané sing atur kayunan Déwa. Awak rumah tiang atur, aturang jaga minumur ring anggan Déwa. Manut kadi pikangkang Ida Anaké Lingsir gumanti matur. Kémaon kadi mangkin ledangan titiang lungsur galah, jaga mapajar puniki ring titiang. Gelis atur beliné. Kéwala uli duri nebak rasa kéné titah beliné. Yén dadi pangabih mirib beli siningeh. Kénkén pangenjuh beliné, oh ditu putrining pajalakan, nika rereh, duaning nika ané awénten, nika sandang pacang rereh, kéto atur beliné ring Ida Anak Agung. Yén aniang laksanan beliné buka jani, né madan jelema nyungcung satru ngandap ruang, beli inget ki. Kénkén pidabdab agung pajalakané, kalaning ngrejek bumi gapurané, nu inget beli, makawinan prasta kayang jani, dija Ida Agung Istri mangkin, sing ada. Adén matur. Oh. Cung. Sing buungan kai sekacau di paseban agung bakal ngelekang nyama. Oh. Dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju guminé, yén kal melah guminé, nu ingetang ané malu, bin pidan lakar maju. Bayah. Saja satuan saya. Yén bakat logdah kai dini di tempat. Mula lontar majalan ka seluruh cai. Yén dadi ban beja dah. Ya isidang karang ke, apa ada di griya, apa ke karang patian, ya disai di boé. Kéto. Yén dadi ban karang kepatiané, ganti aji griya kéto. Kéwala yén suba né dané madan madeg singgih, melah dané madan griya, kéwala las, di agung melah melajah, lain ka griya, ka griyan yadnya melajahné. Tiang gaé merpati né. Pamekas anaké buka gelah. Kéto masih. Mentening kéto. Yén gumanti sampun sarat kedet, kayun aji mangda titiang pacang nyakra werti nyakra dalem kén kadepan. Titiang sering aji. Mangda prasida ngalih titiang macecingak ngeton punapi kasujatian ingkang jaya sami. Nggih sampun titiang madeg-madeg niki. Mangda prasida titiang kinucap ampun sukané ingkang raraji. Mangda titiang maseselan. Mangda uning punapi kasujatian wéntenan panjak ing kota. Nanging atur jenek rima anak kupas. Selakin malu banyak-banyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Mamadi do. Bang sida rahayu. Do nyén makelo nyén anaké buka déwa. Melani. Menawi tau aji sampun pawikan, uning punapi gumanti. Ngrereh bakti aji. Yén ingkang kat, ibarat kalih. Mangda prasida ngiringang sugih. Saya bisa menjabat. Sampunang suwé kula maca Déwa lunga. Man, sing sandang sebenarnya. Mangda gelis, rauh ring pajalakan ambil angyak ada suami. Oh, ya. Sing pelih atur. Ngudiang ané sing ada bakat baca. Pamekas pajalakan. Mirib to majatuh karma di cening manus. Walu kéné, nggih. Tunas walu patrioné. Paman ngaba pang prasida teked di pajalakan. Pangiang, pangiang titiang mangda pajalakan. Man, gelah to. Gelah nyantos. Baniarno rasa suba. Pokok kompék beli ngapa nané madan tenang. Sing tolihan mirib nyén ada di sampingé. Akéh suba rumasa, tapi di déwéké padidian madan ngelah tenang. Kondén karuan. Apan nu niraga bumi mapincir buka jani, idup nu nané madan ngapa nané madan peminah, da diolas. Adéng-adéng ngapa peminah ané tumbuh nah. Da cumager kapining ngapa nah. Oh, kéngkén. Belek mus ketundu kedék beli. Yén cara bola-bola no. Ngajanang ngelodang, nganginang ngaundang palang kuning, palang kada. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg dia nyebak. Kuwi besik, Nom, pancen nawang. Iya, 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 Bang, kalau ngejuk gue di telaga, wé. Kéngkén carané, yéh telaga bang bileh ni, tunjungé bang sing mati, béné bang takah, to yén sing dak gula, wikan sing jokal. Oké, Jo. To peminah yagung kéwala ingatang. Di guminé nu ada angin, pét pradé binyul Widi, diastun suba ngoyong bolang beli di palang kadané. Yén ada angin agigis, binyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa paglibeg kal bolang beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incep di sajeroning adnyana, makawinan pangidang, ngalih bé, pang sing kanti mubek telaga, pang sing kanti tunjungé mati, kéto. Liu pertimbangan beliné kéwala kéné nah. Uli di kincapan matan beliné suba bener ngidang Yan Nom Narka. Yén cara majalan di tongosé cukup. Yan Nom tekulik aja, Yan Nom tekulik lo. Sing ada tongos nimpas, lan ditu pada galahé, aduan ditu, ini bakal kalah. Aduan. Sing buan jani nayu wetan ya. Kéngkén. Uli malu dari telik tanem di Kauripan. Bang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan kelawan. Jangan nih, daya, daya, Bang. Jangan nih. Jangan nih. Jeg Surya Siu. Ada dia lebah, ada dia Surya. Antus dah, jeg antus. Tapi, nurunin rasa bagia dari pawetukan. Ada iraga dini di padukuhan Pandanwangi. Ada yo, kita masih ngajak I Bapa. Kedaran ingetang. Kéngkén sayang I Bapa karep kén iraga ngajak dadua, no. Yén buka raos mbok kénten aku lebih simak. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Prabu Kawi. Adané lantas iraga dini di pondok, yén depang téh ajanian. Sing taén iraga kadi rasa kanti kuangan sandang pangan, sing kéto, Mbok. To mawanan yén dadi ban. Da surud-surud ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Prabu Kawi, pamekas tatujoné kén. Pang prasida iraga nemu né madan seger lan rahayu, sing kéto, Mbok. Kaki kekuasané tetujon iraga. Apa buin iraga bajang-bajang lantas buka jani. Lajang paupedan, to tingalin. Iraga sekadi pang prasida seminggu kapining raos I Bapa. Yén buat raos mbok kénten nak mula misi, Mbok. Kéwala. Jani, tiang magaé di pondok nak suba-suba malarapan. Mumpung mbok sing ada bapa, kena tiang jani sing kéto, Mbok. Berani kan, Mbok, kan? Ajak kén. Mumpung sing ada bapa, yén ningalin ada bapa, pasti suba sing bangun apa melali, Mbok. Ibu akan melali. Melali kija, no? Paman Mas Liahan, coba naik kendaraan naik, Mbok. Iraga bajang-bajang, ngoyong lantas dini di pondok, pragat ngoyong, pragat nyemak gaé, sing taén iraga nawang was melali, yén cara tiang, don kadi rasa tiang pang nawang nyama braya tur maning. Nah, kena-kenaan, Mbok. Kalih kan ada nak melali mai, Mbok. Kadi rasa mentas liwat di pondok dini nak sing bani, apa buin truna-truna sing ada bani bakal mai nganggur, Mbok. Yén kena tiang jani melali ajebos, mumpung di pondok suwung. Kéngkén cara Mbok. Iya, Mbok. Sekolah ngoran kapining I Bapa kok sing bani lho. Sing mesti kéto, bedo. Pada melali, di kuda akoné tiang tanggung jawab. Sing pedalem I Bapa. Kamu mai lantas saling nami raga. Aduh, beli mari sing nawang sayang kén nak tua. Sing kéto, Mbok. Merasa tiang sayang kén nak tua, kéwala, ada jalan I Bapa ben bedik. Oh, bi. Buman tiang kasihné nyamatan, orang bakal jawab melali, sing bangun, Mbok. Do kawanan, ya jadi mumpung sing ada Bapa, lali nang mobil. Yo, terus ya, sing ini, sing ini, sing. Nak kal kija né gegéson luh ajak dadua kal kija. Hah? Tiang. Tiang. Nang lagasan ngraos tiang, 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 tiang. Tiang ajakin melali ke Lima Sari. Melali? Kija kal melali. Hah? Ya. Kal kéné to, Kal apa né? Dot, kal ketegalé to. Apa? Ketegalé. Oh. Dia gubernur lagi melali ke kota kok. Mara jak dadua, dong suba melénan munyi né ka kota, melali kal ketegalé. sujatiné. Kedua keneh tiang ajak ibu. Tuah nyumpugin keneh bapané. Sing jaga keneh tiang lakar ngalahin melali ragan bapané sekondén tiang ngorahang kaping bapané. Duh, nah, bapa ijo-ijo salah tampi, ijo-ijo gedeg kapining tiang. Sing ya gedeg. Men? Bapa sing noman Luh jak dadua melali sing. Tadi, tadi. Tapi kuala ingetang. Yén suba pragat gaéné di pondok, geginan Luh jak dadua dini di pondok, ngudiang sing dadi. Besikné moran tekén bapa, yén mara sing nak mengkem-mengkeman, cara nak memaling-malingan, to bapa bakal malingin Luh jak dadua. Sing dadi bener. Nah, kéné sujatiné, Pa. Nah, bapa masih lengahan. Tiang manyama jak dua, tur maning suba bajang-bajang. Hah? Ya, namuné kanti kabajangan tiangé, makejang kadi rasa kabajangan tiangé, sing taén apa ada nak truna-truna mai melali, Pa. Makejang kadi. Bapa sing inget kan umur tiang, kuda. Yé, sing ngawang. Yén cara siap, makejang nak luung wayah adané. Oh, yén siap, yén cara tiang. Kena tiangé sing inget, Pa. Sampai aja tiang melali, dot tiangé, aduh, nendotan tiang, Pa. Jani tiang matakon kenapa malu? Ah, takon mumpung bapa dini. Yén kajel, apa timpalé, Pa? Oh, kelod. Oh, kelod. Yén kauh? Kauh. Kangin timpalé nyén to nawang to. Ah, kangin timpalé. Oh. Bin besik né. Yén bajang, apa timpalé to? Truna timpalé to. Truna timpalé. Ah, truna lah. To, banyak dotan tiang. Pangelah ya cara janiné, apa adané tunangan, apa adané, Pa. Ya namanya umur tiangé jani udah kena bapa-bapa pasti besar umur tiangé, yo. Tiang jani umur 20. Nah, main, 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 main. Umur tiang 20, ya malu nanggung ben bedik. Nanggung ben bedik itu aku dulu. Nanggung ben lain. Nyamak nak dulu. Aduh, bayu kalau ngalih. Apa nu adané tunangan gitu dengan. Itu dia, Pa. Coba deh dotan tiang. Itu tujuan atiné Bang Dawa meluh kéngkén. Aduh, aduh, wali tunangan. Oh, sudah deh, baktiané lén. Nah, cara raos bapa ibusan, nak suba antes 20-ing ayusa. Sastra mamaosan dadi kemudian sing dadi kéwala ingetan ané madan swadarma. Pangelah bena ané madan geginan, yén dadi ben geginané to pang maguna. Ané kénkén geginan maguna, Luh pang nawang. Ané kén madan itu, Bu. Yén geginan Luh ada nak nyaratang kaki, ada nak ngulati, maguna adané geginan Luh. Kanti salah nyama ngrayu dan pang Luh mragatang gaéné, pang Luh mragatang gaén pisagané, suksmahina sida maguna. Ulian kebisan, Ratu. Oh, yén suba maguna ngelah kebisan, manikuan cara raos mara, ada nak luku, agona lantas somah, aluh, hidup sing kéweh. Yén tiang nguntutin ulung raos bapa di kapining tiang ajak ampin tiang. Sesida-sidan té ben tiang. Tiang lakar ngusahayang melajahang paukud dadi, pang prasida tiang misi ngekisin keneh bapa. Nah, kéto, yén cara bapa, cara raosé, tan ana wong matuha gumawe ikanan ala perti segala kéto. bena besik. Apa tuh niku? Seka besik bapa ngraosang, ngraosang bapa. Yan suba ngelah geginan, dungsang. Astiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, ané mula ngawi déwék luih tur ngawi saisin guminé iki. Dungsang. Sing. Ané nomor dadua, pang prasida luh masuka duka dini di pamektas dini di padukuhan. Sangkal aturan gotong royong. Nak sing ngidang bakal idup padidi, sinah nyama brayané bakal ajah. Kayang mati nyama brayané, kaokin simalu, sing ngidang bentuk. Ané nomor telu lantas, palemahaning dungsapina. Mareresik dini di padukuhan. Ada alas di sampingnya, ada gunung di sampingnya. Tiara yang déwék luh, luh. Tuh, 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 bapa, manawan, tuh, sapi, sapi. Sayan galang sadéngkét tiang hujan. Disubané ulung raos bapa dibuka kéto kapining tiang ajak tiang. Kéwala jani legang pesan. Bapa kok tombok mani. Tiang ajak ibu lakar ka tegal. Sing ajenang nyangsan tegep Ida Sang Hyang tengai lantas guminé. Sedeng nuwun tiang di pondok aku suba sunyatan. Bapa, pokokné malu. Tiang bakal magaé ka tegalé ngajak lima, alih ka jukut. Itu mesti sambil apa ya bener nih, tuang, bener. Alih, patut alih sang. Bener. Udah, Pak, sang. Pang sing ngalan ujan, jani lan ka tegalé. Kéwala, pang gaéné nyamuk. Pang kénkén tenang dulu. Mbok ngalih ka jukut, tiang ngalih sang. Yén kéto, lan bareng-bareng jani jalan keluar. Lén malu, tiang ka nyemak tali malu. Antosan jebos malu. Lautang. Ya, amuné suba bang tiang tali, bakal abang ngebel sangi. Lan, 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 pang dekat, lan, lan, lan. Sampun kumarginé Ratu Dwagung. Ya, gumanti gelangan saja. Dosan, melesan ngalahkan tugas ini ya. Ibu sampun Ratu. Mangkin titiang kan mau disalah, ayo paling mau karya sapunika. Duaning kadi sapunika ring parumané wau. Mangkin sampun napi kayun Ratu. Dan niku sané pinasang. Niki mangkin yang ngelanaken niki mulang kayun. Panunggu Cokor Déwa mapikayun jagi mapikan. Wih, patut pisan sapunika. Mangda sida rena kayun Palungguh Iratu tan sungsut kadi mangkin. Apa gumanti né, apa luas mapikir? Nggih. Dinané mangkin. Mas, nah, siap kecekolé titiang. Nggih, malila cicil, iring linggih Ratu. Nggih, titiang jadi apa? Apa ja panak sekali? Bunga. Lah, Palungguh Cokor Déwa. Nggih, berasan kayuné sampun sapunika. Suwa bawan Palungguh Ratu. Niki sampun sregep sami. Oh, kumis kedis. Nggih, angin mekah. Ya, nyak, bunyi kedisé kan teka kedisé. Kebadan kemarin suéca begini. Oh, nggih. Aduh, ini namanya dia sana. Ini tuh. Ini, ini. Terus, terus. Ini, iya, ini. Yang ini. Wih, sing liu kedis itu. Janten sampun. Jadi itu mungkin dikate. Jadi gini, makin sampun api. Gantungan nih. Kendang yang lain nah. Nggih. Men kenapa sih tadi? Kan. Ya, oh, segan ngeraos. Mau dan wénten mau dan tali. Wah, ada. Kendang sih ini. Niki ngaling-ngalingan tali di tengah laut. Sing nyetuang tali di sini. Nggih. Nang, nang akah tapi yo kagiang yo niko. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Jangan, jangan, jangan ngaling-ngalingan tali. Wah, ini kok. Misalkan pulang, Pak. Nggih, nggih. Golek, golek. Kan ya, pas selesai, kan. Ah, mangkin, mangkin ijek nanu. Gantung kita lagi. Nggih, nggih. Kan jadi bola, Bos. Sampun, mangkin sampun api niki atur. Yang dini lantas si Ratu nangis gitu. Nggih, terus. Yang nasi anu pedes lah kan main. Nggih. Gede, Bang. Pakai dong, nggih. Nah, ampun, tak kok orang timpale. Nyak metlak, tabrak, memunyi kedisé. Oh. Cang kepali dicekilang itu no. Cang sengelit kan cang lagi no. Kedis apa tuh? Aku kedis cucuk. Oh. Adi gitu, kedis cucuk, nak kedis cucuk, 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 cucuk. Ah, lebih ngoci itu kan gitu. Cang kepali dicekilang itu no. Cang sengelit kan cang lagi no. Bener. Bener. Bener, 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 bener. Sedap dong. Yang suba maan sang, jani pasti makelo di tegalé. Lah, cuma tunggu kali ini, bakal aku negol sang, sih, itu mau lalu. Lalu, lah, harus jemput banget, pas tinggalan layu, makanya mati. Hilang tali ini, loh. Malu. Dari tadi kami si kedis lu, ya malu, ya malu di dalamnya. Pedalem sang kedis ini lu. Oh, nyai ngagungin kedis. Tadi ngagung kok. Sina ada nak ngelarang kéwala nang tegaran belakangnya. Pedalem kedis lu. Kok sedang ngomong, kedisé melah saja. Jani kéné carané, Mbok. Mumpung sing ada anak. Abang, abang, tegese. Tiang nganan. Sampai bene bangun ya. Pedangan ya, kebuangannya itu sangat kan boleh kena kali apa. Lungsan warnan kedis lo. Abang gagapan, bani bako. Sinah suba bapa demen nepukin kedis ini, Mbok. Lanang kelemahan sing ada mataku ini lo. Mbok. Ini nak mapikat sinah. Ada nak ngelahang kedis ini. Di pradane teka nak ngelahang kedis ini kudiang kok lo. Rambang, bos sing ada nyén. Jadi aku kata nak mapikat dia, aku kata nyén. Aku kan nyén. Adi, ilang, Adi. Adi, Adi, ilang kedisé. Adi tali, tak tali, kan? Ket gongane ilang, pasti praiban kedis Garuda tu. Apa? Kedis Garuda, eh? Kedis Garuda macelep. Ah? Apa kan kita tali lah? Wah, pasti pun kedis Garuda. Yang kedis Garuda sing mungkin ngelasan tali. Mah? Oh, bener. Pasti ada nak maling nih. Wah, pasti nih ngemaling sing jauh. Yang jauh kan sing udah ngemaling. Ada. Yang jauh kan sing udah ngemaling, ya pasti oh nih ngemaling. Ya, tak niki, ini. Ya, senang. Selekin, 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 dumun. Mas, awang, ini, ini. Adi ada. Hah? Ah, kedis nih. Sing, sing gelem nih. Adi gelem. Kemudian ntar. Adi ngedor, nak kéngkén ngedor. Ampunang Bapak, kira. Kok tiang anak gelem niki? Ampunang Bapak. Gelem. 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 Soleh tadi ini. Gelem. Ini ada di malu ngejar. Adi malu ngejar. Ya, mati lu masih gelem ya, kira. Ampunang Bapak, kira. Oh, gelem ya? Nggih. Yang udah, yuk. Ini bahasa Indonesia. Wih, wih, ya dia mau pengerat. Listu ayu tanpa tanding. Mas. Sudah mengalih. Yang ngalih di Bogor. Jegeg, jegeg. Pengadan nih. Langsing layar. Alis. Pas. Betul kita. Ada kan widi sih. Nggih. Lah digobok ke mana? Dikasih sing dua. Nggih. Prinsip jeleknya itu. Jegeg, jegeg saja. Ah. Mana sing becik? Nggih, sing becik. Udah macam-macam ngomong, nah. Dia orang sing becik. Loh, ane dokter nang sing becik. Dia orang bilang sing becik. Ah. Dia orang sing becik. Gak sama. Jegeg-jegeg dadi maling. Hei, lo. Awak-awak dadi maling, dadi maling. Apa maling dia? Halo, halo, halo. Kok dadi maling nu galak. Apa maling tiang? Kedis tiangé. Jén. Tuh. Tuh, Jén. Tuh, sepuné nyi ngabung. Ini sepuné ditu kurungné. Kurung cang, salah. Sudah puniki nggih, Mas. Puniki kedis tiang punika. Iya, kan? Bos, kan jerone ngelah kedisé. Ya iyalah. Masa kalau yang iraga pakedeng pelih. Ya anaké né ngelah kedisé, ulian, Mbok Lan. Ulian, ya, ulian kedisé. Ulian, bener. Kok sing iraga kadén maling, orang maling, Dén. Ulian, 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 bener, ulian. Coba, ayo, ulian, ulian. Ulian, ulian, ulian. Béh, kita sama lagi. Niki bakal, kita sama. Ulian, Mbok, ulian, Mbok. Kita sama. Ah, ya. Halo, Adi Cinta. Orang yang kedis, apa nak kenal kedis kéné? Ya, ya, malam gue, dia ada mau kamu nih. Kalau kata para déwa, tidak punya Oh, ya, kedis, Ben. Jadi dia bangun jadi gitu, len. Ayo, lanjut gini. Ayo, lanjut gini. Nah, coba gini. Macam kan. Heh. Niki sampel, sampel. Tantangan bola ati lé tetemu. Belah. Ini kena tengok baik ni. Ini kerjanya ni, kerjanya bangun tadi. Sing biasa. Jangan dia melukat yang sing biasa. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Aduh, aduh. Paman, Paman. Ambil, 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 ambil. Aget dadi kedis man kok tepukin sebun nih. Tapi sayang bau sebun nih bau nih. Man nyelongket di cipeci. Lanang-lanang. Pasti duéné sampun waliang titiang. Nika, kalian tiang niki waktu. Udah, kalian nih, udah, udah, kalian nih. Ngomong belang lagi. Viral. Tali. Oh, oh. Tiang waliang. Ya. Lho, udah tali pun ini. Nggih. Pakai mau taliné mau, pakai taliné mau. Iki mau mandi. Aduh, kedis mau bulu kemprong. Kedis, bulu kemprong. Lumayan betul. Kayaknya nggak balik. Sekarang jadi sekarang asam uratnya sing kuat-kuat. Wongnya menderita sakit asam urat. Ah, Dadi tolih Aji Mada. Kenapa menoleh dari tempat tu? Adi tolih Aji Cip, lemah. Ya cara mentas di alun-alun sing nawang lebah kelawan tegeh. Aduh, ojok. Lawan. Ini orang sih. Lawan. Aeng saklek nih. Ini orang lawan. Iya. Bang tiang tua ya gitu ah. Lukih. Kéné, Wo. Apa terjadi, Wo? Oh. Kéngkén kabaré? Yén getar dong suba getar. Wo. Wo, wo. Mémén ciniten juang bapa. Oh. Ini saka bangko. Nasi tadi, wo. Ci ngelah dadong taén juang bapa. Dang, bang, bangko. Okak boyo, bapa boyo. Iwa boyo. Oh, ia sing nawang, sing anaké apa? Takonin anu kok mamblang-blang kok. Yén suba bajang teruna maan matemu, sah tekén kewinan, tekén gaé, cén sangé ané bakal alih, aba mulih ka pondok. Oh, sangé kok. Ni ané tetelu ni, telung keleng ni. Hah? Muni gedén-gedéné kéngkénan bapa nulung kan. Terjemahkan kandé. Gitu. Lah, angkol si jumah abang si main. Kan sang di jangan. Tuh, ngandék-ngandék tuh. Yang perlu ngandék, nyaluk, nyaluk. Sangkal ada raos sor singgih basa, ané cén patut soran, ané cén patut singgihan. Mlajah bena idup di bumi. Oh, mlajah, mlajah. Oh. Apa? Selamat apa? Sama pisan kokokan tiang ini pisan. Sujatiné tan penaon saja tiang. Tiang sing pantes kapining lanang-lanang. Oh, sing. Sing tatas akéh suba. Ah, kéné to. Tiang aku sing nawang anaké néné, Pok. Yén alih benehné matakon, beneh. Nyén luputang ia olih uli dija ia pang beneh ben mani kuat saget ngidang nyambung bangsa Israel itu. Né jani tegarang bapa matakon, Pok. Pinangké ngawegang. Ini yang titiang nunas, nunas ampura. Dong purun titiang prasangga, raga hidup niki ring sajeroning mara ya. Pedukuhan. Nak masuaka madarsana adané ngraos. Sujatiné, gumanti nénten wénten titiang pacang purun mleranang. Sudah dados niki. Seneng engko deh. Raman tiang. Oh. Sang wau rauh iriki ring pondok titiang. Titiang boya wénten sios. Wantah Ki Dukuh Prana. Ki Dukuh Prana. Men sareng kalih puniki. Puniki. Panak, panak. Nah. Terus sing panak. Hah? Panak. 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 Puniki sané lantangan malih sithik. Oh. Wantah pianak titiang. Dipun wasta Luh Pucang. Punika ya ané énggal malih sithik. Oh. Wih. Luh Sekar. Punika inggih. Luh Sekar. Itu masih cekik mata. Lah, lumanti sujatiné lah. Nggih. Lah, lumanti pinaka putra Gunung Jagat maupun Saking kauripan. Apa lho, apa lho? Sing gitu. Subro. Tong sampun sesuunan titiang saking kauripan ngedonin titiang iriki ring padukuhan. Ampura, ampura titiang wau. Jelas hormat kursi titiang Ratu Bagus. Dané nembé gumanti Palungguh Cokor Déwa ngedonin titiang iriki ring padukuhan. Minab Palungguh Cokor Déwa sampun kautang lesu pisan. Yéning dados gumanti lungsur titiang kayun Palungguh Cokor Déwa. Ngiring saking pangling pondok titiang. Manik pondok malih ngreraos. Mumpung édang Cokor Déwa rauh mriki, ngiring simpang dumun ring pondok. Ya, napi semeton Cokor Déwa sané nuénang. Buat legan apa kita masih dalam penyedakan tempat Allah, mandi semuanya. Panggung mati presiden masih gelah. Nah, namun jangan kéngkén takjanan silakan ini, inadi itu. Nggih, nggih.